Eesti Rahva Muuseumis avati mõned kuud tagasi läbi aegade suurim rahvarõiva näitus. Nüüdseks on avatud selle näituse täiendus külatänavalt Punasele vaibale. No näitus räägib sellest, kuidas rahvariide elemente on kasutatud kaasaegses moes, aga kaasaegne ei tähenda siin ainult tänapäeva, vaid alates 1920. aastatest. Umbes 100 aastat tagasi hakkas rahvarõivas igapäevasest kasutusest hääbuma, kuid sellele vaatamata on rahvarõivad olnud inspiratsiooniallikaks kaasaegsemate rõivaste disainimisel. No hetkel on olnud just väga suur tõusulaine, aga neid on olnud ajaloos ka varem, kui on väga palju seda tehtud ja on väga populaarne olnud. Aga ütleme, see muutunud on nüüd erinevatel aegadel see lähenemine rahvuslikule teemale, kui see esialgu oli väga selline hillitsetud, tasakaalukas, piirdudes võib-olla ainult tikandiga, siis mida lähemale kaasajale, seda julgemaks on läinud mängimine vormiga, lõigetega, materjalidega, et on nagu sellist julgust on juurde tulnud. Näitusel on võimalik imetleda Eesti tippdisainerite loomingut ning nagu ka näituse nimi ütleb, on nii mõnigi siinsetest kleitidest presidendi vastuvõtu Punast vaipa mööda kõndinud. Näitusele tasub tulla ka neil, kes ise rõivaid disainivad. Siit saab kindlasti rohkelt inspiratsiooni. Absoluutselt, et ma arvan, et see võiks väga inspireerida nii professionaalseid moekunstnikke, et näha, kuidas on seda varasematel perioodidel tehtud, aga kindlasti ka neid osavaid näputöö tegijaid, kes ise endale asju loovad, neid kaunistavad, et ma arvan, et siit leiab päris palju häid ideid. Mis on aga see, mis aastasadu hiljem ikka veel inspireerib kasutama neid vanu sümboleid ja elemente? No see on, võib-olla selle üks külg on see, et kõik ei taha panna selga autentset ja täis rahvarõiva komplekti, aga see on teine võimalus näidata oma rahvuslikku meelsust, oma armastust Eesti rahvakunsti ja käsitöö vastu. Ja see on ikkagi kuidagi nagu osa meie identiteedist või et kui me ka vaatame neid riideid, et me kuidagi nagu tunneme ära, et seal on midagi nagu rohkem oma kui võib-olla mingis muus kleidis.